Sveiki visi, čia aš Gimermeinas, su manim dar yra Cecilis. Ir šiandien žaidžiame dar vieną Sherep Dead Island epizodą su Cecilio. Gerai. I'm not supposed to let anybody by, but I could turn a blind eye if you could do something for me. What? Šitam gaidžiui reikia alkoholio, kad jis mus praleistų. Jemk. Thanks. That should wet my whistle for a bit. On your way then. Let's go. Оп, чё дар столюкас ир. Ай, пас мене виск старкой. Да, ир. Да. Курда, разрешим дому. Invente iš jo nuomį. Ok, mes vėl esame tose kanalizacijose. Problem. Šitas daiktas gyvas buvo. Gerai skamba, šitas daiktas buvo gyvas. O, da. Mes negalime lipti, ne? Jo, čia negalime. O, blem, tai yra, yra dešiniai pusė, tai gėlis. Apibėgi gyvui. Ха! Пойдей, берет. Сверди, берди. Когда не осяк, то уж дорогу дуриться. Окей, кормишь на наваром. О, блин, отсорги! Окей, ролик то есть. О, блин, пора и на. Голова скрыт. Оп. О, блин, спрокстантисис. А еще тут запрыгнул тот свет. А еще со спрогдан пробег. Ты что, у нас все, да, фига, голы. Ага, я. А если шлипаны вершар, ты. Ты раз бы запускаем супермаркет, гол. Чай, мы с кашкой китай рясом, нам кашкой кем постать. Рожу супермаркет. Tai tu užsuk dujas, čia bus toks, aš numėsiu bombą spragdinti tu. Nu? Užsuk dar dujas. Jam kurį matau toks tos daiktas. Kur tai numėti? Tai aiškiai matosi, bliam. Dabar taip matau, kuris kėlė. Ugnis degina. Žinok tai. Aš žinau, kad ugnis degina. Bet tai tu lipi ant zombę deginti. Bomba! Visi myri. Ok. Tikriausiai devyda jums ir. Čia staliuks yra. Su labai stipriu zonu. Bet visi... Jėk tu suėjai jūsų. O, bleba. Galiai spodinti. Ta stamina, bleba, nekaip nekyla, kai zonis mane plas kažko dėl taip. Ok. Staliukas yra. Na ir čia blueprint. O, žiūrėk, blueprint už tai. Barbed wire mod. Opa. Turėtų būti neblogas. Na, į namą nepadarė. Čia. Ne, tik viena modas ant mačetės. Įlapį į virus.
Ка? Кила бы соберешь, давай. Окей. Ну, соперек свишу автомата съесть. Раз меня виск с тваркой, let's go. Опа. Оу, дэм, уж мало не ес. Ой, еще его споимся. Бля, на пылку не отсвишь. Ты чечурку. Сир. Блям. Time to die. Я не пролейду мишки. Бля. Шмагель с револьвер полагал. Что револьвер без гересness? Поймем, что там. Магнум со своим водимец. Венсел усюдаре, короче, здесь критика что-то. Ка? Что-то, ну... Кашкурис... Тари, электрис. Гересный пистолет. Дай, вен ты гречу куршал, да, мажил жалоз, да. Сударовый зомби, он стал по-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 
Бля. Окей, сейчас твору ирги. Кашка там какой. Йопа. А факта раду память о факта. Я же добро голову. С наверное ночью нугар. С наверное. Well, what do we got here? Капок, кто сейчас пешкос еще так андарюка. Дури запатрюотос. Декорациос. Обляма, мельжинс. Беги, кстати. Что рейджа? Палав, паситренкси сена тогда нуду. Скалюсь на вискус. Ире. Мену. Ну туксим считаем шесть. Вот так. Няга не мат. А уж дори сграчал. Аки. Шкелен так арт. Killers are in here. Rascals. Thugs. There! Палак, палак, бомба тырю. Да. Ну вот все снова бы риски, сейчас агенку заодно и свою снукаль. Сергей, бомба! Надо мясик то. А! Где си то снуй? Ай. Come on out, you coward! Вот то. Я себе прошманил шмяна. Гарри щита. Стрел автомата. Саугу, как стрел автомата. Саугу. Эдир.
О, ДРС народу. Бестер, да, наконец. Гешал, где чё, это и Вискс. О, жек мода, страйкер, ген мод. Ты еще паслепен на блог. Пасынг мода. Пасынг мода. Давай. Страйкер, ген мод. Ай. Шот гуна по всем, у него веса висышки велетенен. Ну, курсира. Да, че. Кажи, верстайкер был модус. Кашок с агентом сосед. Шел на мой. Окей, и вяжем та на самое. Смогу не бери, была. Перстыкишь, пушка балась за свою пушку. Гречо! Эспейси! Ну. Сейчас, как ты там дай? Ладно, забыл, тогда кто тут дрейсил. Ну и раечка, со собой не скацин. Last one. Load it, we're covering you. God damn it. They're coming. Oh shit, you've got company, hurry up. Канализация отсюда связь. Вел весь канализация. Или не карта. Ишляндам ir Ilyandam, visada taip, blem. Gerizis šotgūnas yra violetinis ar žalias? Man atrodo, kad violetinis. Jis gavo violetinį šotgūną. Ką aš čia vyks, blem? Ką tu išsipuolė čia man? O, bleba. Tuo iš jį. Kas va? Au! Aš šiandien nemačiau čia kažkaip taip anksčiau. Svarbu, varom, vykstam iš čia. Nebimatyčiau tų kanalizacijų čia man. Atsibūdo, ne? Taip. Au! Kas yra? О, гражу, вел че нас. Папа, вот бей, иди на короче, не сюда же дырс. Лер, нас лаука. Лауки. Laukiau to visą savo gyvenimą. Kad galėčiau šitą lauką. Jo. Okay. Į miestą bus kvartėlį burgulis. Tu turi gyvybę, ne? Jo. Yra, nes man reikia. Man mažai buvo tai. O, dail. Mūsų tą bazę užpuolė. Pasižiūrėj, kraujas jau yra. Jo, kaip gražu. Він стоїть, а ще вірш голос, йой, ти ніки не потах. Давай це подивіться з пушку кидав. Гері, все, а ти що посмотри, і ракор відсігерці. Ай, а що відсігінь? Paužiam duris. Shit. Dėdė, man reikia lempų neturstamybų. Žinai ką? Na. Atui. Problem. Jau lempų. Repoja, vieną kartą tai aš jau šokau, čia visus sužudžiau. Nereita? Jo.
Shit. Оу. Кассира. Там класс вынес. Ай, жди ветры. Аллаху Акба. Окей, по США прям уж так. Эй, рож доброго, герди сэж магиал. Иди с бандой, даже ой, вон иди. Из, короче, я сам зомби, короче, перла уже. Перебега, как? Я перебегал. Бергантита, блин. Пьюк, постой, гвиба, Ира. Тут там мельжина, надо уже. Ёбан, да. Галатинец по галбан. Тика, тащил на бег. Блин, не помог из первой карты. Лаушт, блядь, это же антропе. Ир, че так, спас меня, Ира. Посмотри, по всему это гинка. Все, он уже идет, он идет. Оу, Magic Wand мод. Ас. Кыш. Сейф ассошок с нейм. Там для него будто не нужен. Ведь нейм это дарит. А тайк Magic Wand мод до сироча. Я полазу с ним все виска еще. Все легко. Габу ракта. Пайма. Айча, ты у меня на аукштесе. Айча! Че, Magic Wand. О, what the hell? Well, what do we got here? Аж отракинул сейф, демон так. Вот, с тобой же через фаст травл. Бэт момс не рейг, мэн. Ну, или пошадь, ты ж волос. А почему я даже не уверен? Вот бега! Я и виду бегаю, блин. Аба. О, Жек, персонал дикой послепта грыжи. Кур. Анто, Лантостос. Ай, пиздарис. Опа. Вера. Тут еще стук садись, короче. Не мажай, не мажай. О, галё, посадите Део бомба. Посадари. Йо. Ладно, Эрик, я царите на антуре, тебе что-то это будет. Просто Део бомба. Готовь, ишь моден там очи такой рядом барлыкал. Я на пасаке удар. Вот, щита. Вот это я бомба. Беги варом.
kam tu tos dvigubas peilis ėmė, man tai jie visai nelabai. Jie praverčia keturiais tik į bombą. Ai, nu nebent jau. Dirbteliu ir staško viską. Jau. Ir vėl. Kur mes susiradom? Ai, mes vėl tose kanalizacijos. Eik tu šiai. Nekenčiu kanalizacijos. Linksvai pasivaikščiosim po jas. Bet už 300 metrų yra išėjimas iš kanalizacijos. Tai taip liniam, gerai čia keurį tekliuojam ir viskas. Tave gauda bėgant jai. Ir mane gauda jaučiu. Kuo pečiau užsirūkščiau? Nebegauda. O kaip man blemba? Lygi kuo pečiau užsirūk. Eik savo, gavau užtaikys man, bet dar suspėjau užlikti. Aš jau stoj nužudysiu. Numėsiu tą bombytę. Tai kiek išgyvena? Bet daga, ir aš išgiriau. Padabės. Kam tu nalėtų? Šutgūną jis davė. Gali man dati. Tik ir pasimk. Mėlynas, karočia. Man gerai bus. Tik reik vieną nesąmonį išmesti. Kokią nors. Degančia, man atrodo. Nu, šatgūnas čia juk. Vertas aukos kokios nors. Ir dar plus mėlynas. Nu. Ok. Čia gal nieko. O, blema, ne. Reikėjo man eit. Perlipau per tos garus perlipau. Vos gyvybė lyg. Blema, prosim uždėdė. Eik tu sa, aš išgyvenu. Hold still, I'll patch you up. What the hell? Pagydį du kartus. Nu, tris pagydų nuo XP duoda. Tau dar nepilnas gyvybės? Nepilnas, aš eik kažką išvedėjau. O man davė kažkokį atinėgį susitikti. Jei praleistum būtų geriau. Jo, praleiskim moteriškę. Moteris pirmenybė. O bėgam su spauksams dėdė. Eik, tu savo šio net nemačiau. Pamačiau. Jau kyla viršun. Jo, tai jam prie išėjimą kažkokį. Pala, užsidėsiu tą šotgūną. Norėčiau pramėginti. Vieną kulką, bet visi. Pala. Palauks. Atsargis praukstantis už tavis. O, blembais, mane gaudė. Nu. Gerai, ne per geriausiai. Pritempiau gumos beškį. Aš veikiai bėgau. Sio. Dėkui, kad uždarėjai duris. Ir už ką aš veikau baigoju. Nepas mane. What the fuck, daužėsi zovis prie mano durų ir išnyko po to. Bėg tiesiog keurai. Kaip? Bėg keurai. Neina. Lema, baigėsi man. Prožikas. Prožiko nenaudoju. Mes tau ir taip šviesu ir. Всё, тихо. Вот теперь тихо. Корто, тихо. Отсекестную. Бля, мне отрода, как пермин отгаль бегёт нам. Подожди.
Да и мало там. Я вортем, я вортем, я тоже люблю. Я мотал. Еще посмотри, как я тоже. А, блям, что-то не липко, то жалю. Шик, ты палеч, блин. Что, привет? Причинай. Ох ты, блям, вемалос. Снега намотал? Кяури, бег. Шпартос гору, снега намотал. Все, мы спасаем галы, все, галы, все, вот бегчик. Бего. Окей. Фух. Еще я обещаю. Йо, смердею там. Послабче. Ха? Смердею там послабче. Кайп галя смердеет послабче. Крыт. Nebeturiu kulko niekur aš. Aš ant puškos turiu, kad dar kulko. Turiu iš atgūną automatą, dar man trūksta emkas ir taisiu visus ginklus. Kad čia emkas nelikai? Yra emko. Bet jis šaudo po vieną kulką. Nu ką, grįžtam į bažnyčią pagaliau. Taip. Pagaliau. Tegu duda normaliai pinigų, nes ilga, paskui buvo ilga misija. Jo. Ir... Ėmė lūpas ir patik. Aitia. Many do not share our faith. A few of these sinners have taken possession of the police station. The girl, Jin, went to share food with them. Joseph went with her, and I fear for both of them. Can you bring them back? Lord. Gerai. A tai kur mūsų atlygis, blėm? Eina šiek. Gerai. Čia mes ir pabaigsime epizodą. Laikinkit, komentuokit, dalinkitės, prenumeruokit. Ir laukit kitų Dead Island su Cecilių epizodos. Čia buvo Žymerminas, su manim dar buvo Cecilis. Ačiū.